Agus fáilteó bhreanas go ceann áras gan dát míl beag cura an gluthe Ceannais Idirmheánach sa idir Baile Átha Troim agus gan dát Baile Stíl CLG Bhriain Óig Días gan ambreise I bhígann sa chluiche Ciobháin ó a tuairt an ngáileo an son agus má bhín cuimhlint le chomaithagan sa chluiche Ceannais sa bheith sin nútála fad. Leim haibh éis an gluthe sa tá Tomás ó Flatharta am háis is ook gebied Baile Stíl goede rouwen de kartientochten zo. Ach, bij jabba kubuchtint wocheli kunt aan de mee. She had jente gemaig Baile Stíl vi an bua gwyn yn y gweil yn loed erig. Ach Baile Átha Troim. Sorm se tugum se chans ma roif sio byr na fwyl môr an y tŵr chans do ach capim gwyl pwyr an Cachen na minori ha coi minori ma ha shed vedri she ha panel ma the minori co ma habl to Craobh gian ebir shul agus catco agus iadog agus Venezuela moran was so chlochen in ra. Sha ni land out fi son agus toga mit fiachan tapiger na forn agus tos no mit le Baile Átha a got son sabáide tá Peter Farrell in Lína Lán Chúl gar Jerry Dwan, Luke Moore and Declan Dowling Camatsúlas an James Choir a bhíochastig fanéil tínse cúnta na mí agus a Lord Pháirc tá Rob Burke agus Sean Fitzgerald. Tá snín an Captain Alan Douglas an nachad Slatharta tá sé siúd drábal tar an chaide rúmpar chun cín agus lastig do siúd tá Mickey Cullen, Aaron Lynch príomhscórálaí an Idirn agus Owen O'Connor. Sé seo an chiadúir do Baile Stíl a bheith cáilethe do chluthe Idirmheánach na hÉireann agus sa bháide roimhsú tránóna tá Owen Hegarty. A meas na cúlathe tá Oran Fox, Jason McAleer agus Owen Concannon agus beag súlaige Oran McMenamin agus Ryan Devine an láimh an uachtar a gáilt a Lord Pháirc. Tá gá harú déanacha chu it's na tosathe tá an Shane O'Connor isteach le ibre tíar a grámanát Garrett Logue be sé siúd Selina Lahasach a downta Captain na fórne Neil Forrester agus Ben McCarran agus tagan Céhir McConagall isteach an áit an lántasach Morgan Murray agus sa dáchúne tá Mark Foley agus Owen Bradley. Siad sun ráhan na cotíntachta chamáis bhí sé bhíochan déad an dá ar an na son agus tá cúpla miróir piúcha amach agat. Tá Conall agus stócha tosnú le Baile Átha Troim I bhid ge é seo Ciobháin Caulfield nis tar é seo stolum sa don dáchaí bí feireamach tá an na scillan ar fada I ge an ebili mechontas ag dálchan cúil agus Venezuela chluthe mór weig seo hynniu. Sha ní leon dáut faoi son agus tá miróirí leis sem as na cúlathe. James Stewart gan dát Idirmheánach na mí seo bí sellin na sin sin sa chaid chomail fech tamalín. Anna hon chorige seo agus Canada stócha sé chun an structúr fad le chélas na cúlathe dóibh. Agus mar chin sem na cnéalach an nútála ar fad an son Gian na Mothraíseach le mí de fiochan de son leis ceanna do san tosa an son ó Baile Átha Troim agus é siúd gimar Selina Lántasach. Aaron Lynch ibre cehardí ag Faint sé seo timpplé hena seachtú hena hochta de gnágóid me glothaí agus well begur Baile Stíl anna bharcála dhéanamh mar sé seo ceann an príomhscórálathe hácha. Se agus a bhíochan deir Baile Stíl bhí bua úntacha cogan na gail an deir seachtainna secate ach tá go leor miróirí contúirta chucha san leis amáis. Tá spéisiúil go leor a bhí cúgaí ag Owen Bradley leis an scéal fé Owen Bradley bhí sé siúd le meachtar i lehananta saoide coppla mí ó hen. Ní raibh a ní ceap sé go meach well go meach mar seo leo agus iad bhar an Chrócaigh gan sé siar agus Dyn ma cholwas a bheith an chluiche sé méthe go bheith sé túr fé Mexico. Agus is tócha beag a holiday gona ige hamáis ach ní bheith lenta mar seo gona Well, cinnte agus tócha b'néicial go bhain sé siar. Imiróide le go maith goibh seo na Lord Pháirc ibid an nóie Ryan Devine. Leis há gortathe téise bheith chuir seo le tamil nuas ní hosna sé chiad chluithe go dtí chiad bhauta do Craobh agus háid cumata ige ó hen agus bheith sé súil le mór anmhaigh se láragur chomá. Se agus beag an casan cinúnach ní leon dát faoi son agus tá miróirí ar fuad na Pháirc comáis. Tá agus é bhíad dó íag an so Ben McCarran a ha mí de feirí ní séad.
Nuair a bhíon scór na tastáil sé seo an fearr, sé príomh scórálaí cothe agus rí sin nuamh barcin Chrócaigh, nuair a bheith na bhí sé miróirí chun tusa dúiseach lethe, be sé a súil le fearr nó sé seo na scór na gáilghibh. Se sin anna háta chu fad agus gan dát ní bunaíoch Baile Stíl go dtí 9 go 8 mar sin is club anna ógur fadéach túr fein aran son leis sé club in ibre cúig gansaí ibre cúig ní gúsátar sin heile is ibre 7 go bheith gacha ha bheith gedonnach a Gilmór ach tagann sé sin de bhar an brisig scrí a bhí an nán don goman rein blianta hóin sa bhí an 2008 nuair fór an tógánach Bhriain Óig McKeever bás da ailse agus gandát bín sé a cuine versúd a gcónaí agus ní habáin son sé Baile Stíl an tainim a bhí a goman ach sin ahra inisecha in ómós da Bhriain Óig agus Steelstown Bhriain Óig ar Baile Stíl Bhriain Óig tuchara agus gandát le cúnamh dé be sé sin a fiochan den nuachtar son inmh agus lán de bhórtas agus lán de bhórtas cinenne a cíimiad na miróí sin olah an chun túús a chur leclathe Idirmheánach nó hÉireann don bbliansa agus éis leis an slúansa Craobh deas bailihansa agus go leor gló áhéanamh i gce locht Baile Átha Troim agus locht an Baile Stíl a céile ó a bheith an sué rih deir an chluthe ach mar a bhí sará am háis má bhíonn se le chomá agus má bhíon an chomórtas cíanna gan sa chluthe sa be se anna bhar fad. Well, bheith sé le chomá bheith sé go dtí ar fad agus well Baile Átha Troim nach le árán a bhíon an son Bhriain Óig Baile Stíl iad grama le chéile huas an da bheile an ngát agus iad a scíle féinis agus sú leis an action. Se agus beag nó McCúnas a gannn so in mós de George Kelly agus de Tommy Fay gandát buil Baile Átha Troim buil chuman don goman son agus beag nó McCúnas inis a gin chóg in mós an bhirt son. 5 county hurling championships and 1 football championship win. Tommy Fay was an underage member of the club and was also a valued and respected club member. To the families and many friends and the members of the Trinity GAA club, we send our deepest sympathy from Crócaigh this afternoon. Se dhéiste go raibh an ancha agus cinníimiid an mar rih fad an son na nuamh agus inis be míid 60 agus túmíid ó mós mar is cóir do arán na bhíon. Árán a bhí an Ciobháin a gcuin agus ganát bhíon chláthá le tasnúir lethúir sé tí ach tuis go chuig chluthe canas na sóisiir go ann-breise gandát curfra sína lei seo agus na síl se lastan sa inis a barca Chrócaigh deire leis an bháisteach a bhí gcuin an son a deo deire an tarna le agus sin olah inis chun an líróide chahabh an náde. Cíimiad a son sé fearr sligach Barry Judge atá a ganas na fadóigan so. Cíimiad a son Domhnach a Gilmór a meheamach go Lord Pháirc agus bhfuir sung sa grán fachtaige Domhnach níle deir a réitóir.
agus Baile Átha Troim, Shelf na Caddy Casiúd, ach a captain na son Alan Douglas, a fnacht an guide, an náit rehamach an na Joe, agus hí sé sin ábhrín roiasca, do chosan tóirí, Baile Stíl, agus seochún inis, Domhnach Gilmore. Anamne le tosnú, Selina lechúil achas a lár Pháirc a bhí sé don gahabh isteach. Siaran is sé hén siad chomh le Ryan Devine. An dát gortíoch Brian, mar bhí Tomás rá, níos lótham léana. Ní go dtí Craobh dána sé Ceannais Idirmheánach. Shelf na Caddy an sáinne sé ge Ben McCarran. Na gansa gorma bhuach lí chahar chuide agus Shelf na Caddy sanna ge Jason McAleer ach fiachar sin beidir an Chebotún Tamalohan Alan Douglas ach an Bruce an na teachtmhatha agus é sinna methar se taobhlína sin áir chosint mhatha más. Chosint is an Baile Átha Troim se agus bulí Crócaigh meachtasteach an luas a chluthe. Shelf na Caddy casannis agus ige James Toher. Chomh le Alan Douglas. Agus túra sé seo an chaid chun cín má túrann tú agus sin pass Ciobháin a seachas spása san nach má bhí sí Ciobháin, bhí Ciobháin Diarmuid Baker. Tachtamach agus hí sin a bhuacht international, rud a há diantaige. Shelf na Caddy is ige captain na fórne, Neil Forrester. Siar a hén sé siúd go Oran McMenamin. Agus immert fáinne chunsa ó Baile Stíl. Agus cosan ba a chrusuas ige Baile Átha Troim chomá. Se agus cíimi de sohanis. An Ryan na Cuineann san sa chiaadach cíimi de son Céir McConall. Ní raibh seannim nech an tosnú a chaid thacaisteach an son an áit Morgan Murray agus séirchic buatige. Ach siar a roiisiad leis sin agus cartar fadacha. Nart na gaithe, nó cuacht na gaithe. Nartathe á húsan leil sa a geann áras agus Shelf na Caddy a rísin san istigh ige McConall. A buailte leis a daobhlíne. Agus iachar sin a cailteige a fachtaige ar an darí iirecht. Well, ní léon náid go fér leo gháiltí chosint Baile Átha Troim a láthar na hhuaile ní léon bhean í goscail suas san éachar agus anna chosint a dhéanamh Baile Átha Troim go díosa. Se agus a buairt an aisiid sanna ge Dara Lynch agus inis deise go son dul ar an núnsaí. Chiadúir sa chluhansa. Mickey Cullen a sunnistig, a takeist mach on lína lant zachach nuk sin re vidiente a sunnistig ge Owen O'Connor agus pas glót te sholte sacha ge go Owen. Diante go ma ge Owen Shelf kmad a chaid vi Brewed. Sure team pulled a fachten as so ge Cullen a rish agus tá sé seo tóiste leis na passna. Agus so ge Baile Átha Troim agus há deisicha sarváin is agus an ein Joe chat ceanna sin buirteach agus an chiadún síhá son Cullen leis a críoch. Sin tús blódrach a más. Séis an immert fada bheith ige ledan na ghuiide téan na Baile Átha Troim síos a gort agus a bhíad tíideag Mikey Cullen agus híos féin máideúir anna hosnú da Baile Átha Troim an nuair san nach. Tá chuige seach neomad fácas a chluthe seo tosnúma bín se anna háchtach ach lá fada le mecht fós. Se ach no cumar sa chiaacla cecho dachar a sí se teachtar scór na beidir gon na cnéal a chábhrín jochar a son híos. Ní raibh bearna níos mód a tíofainte idir na fórne. Baile Átha Troim inis agus Ciarán O'Rourke dúirt na Caddy san chun cín. Siar a hén se go Dara Lynch. Nimmer tar fadar an níanamh go dísa Aaron Lynch. Agus sin pass le DOR a seachas spás agus tá sé a crothú deis na scórála. Deis is ge Rob Burke sin buailte ge Rob ach í sin cám go má mar éirecht ar fórílach. Tá sé a crothú na deis na hamáis. Agus passan na maithe choristeach go dtíon lína lán tusaigh agus Rob Burke leis an íarach san níbhah sé héin róthasta leis an gabhann san na stólam. Kick amach inis ná thógann ge Owen Hegarty. Owen Hegarty mehamach ach bead Baile Átha Troim a bhuaigh seo ní hiad. Ach ar an áireach déana siad agus níis. Tá miróí an socha ag Shelf na Caddy ge Quigley. Ar nascudí captain na fórne Alan Douglas. Í sin labhlacáilta síos agus í maitheisteach go dtíon máideoir san. Owen Hegarty. Sean immert anna luas an immert go díosa ledan na ghuiide bíon ó Baile Stíl fiachant anna aclí ar fad ledan ó go cum Crócaigh láidir. Se tá son go Devin agus seachún inis Ben McCarran pas seolta seacha so agus ar cuioine bhar bháide sa Bradley Bader a chasásta ghlacha le pointe agus sin scór anna bhatha san Owen Bradley. Se agus bhí seansa ge meachtasteach níos suide agus túirt fé bháide Bader ach Bader ben plan carta an líne lán chúil Diarmuid Baker an son a dulsúas a túirt an tacaíocht
agus Cluiche nó das ó Bradley. Sí sin builteach a chi sin fachtan sunnaige. Devine, Chasna go dtíana chólacathe Oran McMenamin. McMenamin, a bula na Cadison chofada le Shane O'Connor gandáut. Shane take seachanáid Garrett Logue. Choáharú díanach a bhí díanta ge Baile Stíl don gluthasa. Shelf na Cadicson. Agus bhfuil sé me hairse taimhlíne. Tá déir luchtaíochta Baile Átha Troim ach níle déir I mór taimhlíne. Agus é seomíd leis an móir snis shelf na Cadi áchimead ige buach lí chahar chuire. Agus seochún inis O'Connor ríis. Chasna na Pháirc. Pas le DOR of a son. Devine. Sin builteisteach an son ige chiachanis. Tá imimeóirí laistigh an tá. Bradley pas seolta ge siúdach tá deis a sarbáide chu ach an pointe glacha leis sin an bhóta bháin eilech nadidir sa ribh deisiúntaach an son ige Neil Forrester a más bháide. Bhí anna hans bháide a dúra sé fé tamlín begail fé mar a bhí Bradley sa chéad nó coplaómantó hin chomach ben nach sláide ar ich tóig déan go bíon chuisceasa sa ag feidir san idirach go háide. Se, chah seagra bhí tastáilt ó bhuacha lí chahar chuire. Sin tu go Baile Átha Troim ach shelf na Cadin son inis ige Caulfield. Tucha de Cillian O'Rourke. Beidir nach mór na scór nach mar sa chéadchluthe ach déan go méid bhd níos mó scór na sa cheansa ar an slíthe sé a meachta láthar na huaide agus an luas a habhaid leis an gluthe. Agus seachún inis Caulfield. Cetóig á úsáide ge siúd agus é seolta seachansa. Grín fear a bhór a báide Colin. Raibh sung sa rám fachta ge níle deir a réiteóir leanaráid agus sin go díreach dhéanaan. Con Cannon siar go Jason McAleer. Shelf na Cadin son ige Kevin Lindsay. McMenamin. Dro fasthaig siúd ach neo Ceannais an áireachta níanamh. Caulfield. Go Sean Fitzgerald. Alan Douglas inis agus sin pas tóisteisteach. Agus hí ar móideúir san a bheith Olive ón Hegarty. Rud a raibh. Níor bhaile leis an tarna bháide scaoileisteach. Lua Suchlathe ach seachún inis an Baile Stíl agus é sin builte suasan son. Joe Cahir McCongal ach ó réiteóir ará go raibh Calís déanta an sunnaistigh ar Ben McCarran. sé bhfuil gine chunar Quigley Calís an sonnaid ach an luas a hás a chluthe go dísa imirt anna hapaig I gandáidan ní mór na dearúdaí ní tiad a Spáin mórrán ar a bhí seach go háid léana géadchluchan sa báid go Chrócaigh rud a hitan amach go minic go míon ar a bhí sé imimeóirí don chiad bhótan sa bhfuil cacha an bhóta hagann siad an soach don chiad bhótach go háidthe. Sir Kickason. Count Kielver Toka, Deshgorála an son again Timor Lár Pháirc, Ryan Devine, hí sé cainte ribhachlathe sin scórma ó Timor Lár Pháirc chahar goide. Se bhí gortathe chuir fanna bliana ach anna scór an son weigi tóiste go maithe ge leanna gasóig ní a bhéine chur brúir nuair a bhí sé tógan tin kick sin begéidir Baile Átha Troim súlaigh imeáid. Ní léon dát faoi son. Sin hefní déanta na máid an son mar go bhfuil na fórna cóthir amach sin cicrach mór grí mílte ach déanta go maithe sanna ge Domhnach Gilmore ach an pas an scaoilte óig siúd agus shelfinis ige buachalí cúnta na mí as bhfuil Calís déanta son ar Rob Burke íirecht do bhaine me ar Calís ar fóríl gamlis geilhhaig siúd ach bhí gin Aaron Lynch go maithe an báta san storm go minic go inach an Calís agus bhfuil duine Calís go maithe Rob Burke so bhí ráithceann na déanach an réiteúide túirta na ag séir as an dara Calís duine agus Aaron Lynch well count an na príomhscólálathe point sé héna 7 nó héna 8 gachan chluthe nach mór I giminín sé roiid mar sin bhí sé asúil go gur sé count sa sé deasnánaí bí gáinín fad amach agus í sin buailte bhfuil sí buailte go maithe gan líon seach tá déirad bert mór cool sin anna húshaigh siúd a chiad ar chic agus í san seolta thar sé trasnánaí. Se san immertain buig sé an chat sin anna bhain sa an inach an Calís Rob Burke. Agus hiachar sin na sólinn go raibh scór cíanna gan I letha mar cheir faointe aige tí a gluhan na sóisiir gan nach déine ómad I methe sa chiad lehan so agus a scór cíanna gan a chu réiteóir san ósligach Barry Judge I hungur sé sásta go dógacha cicamach san chótapaig. Well, so go méidir go sé fiochan Hawkeye beidir fiochan an puinte bhíon son. Ó, suas go súla tauc agus cíimiad a sotha. Agus hiach go raibh carta go dá lán. Se well tagan an
tagan an scéal Óig fiúháin daimach an nimmertéir siúl fiúháin monamín an rud ceartfachta go tagan an scéal an nuas Tráchtairí sér. Agus ja sin agus an gansaí stracha an son Aaron Lynch Kevin Lindsay be go leor le déanamh aige siúd súil géir chumad an líonseach cíanna. Se mór an daoine cain go gart go meach an leite stígad fainéal na mí. Agus í sin búilte go háir go cín Harris a trasnán agus iad son a methe chun cín leon faointe bháin ó ríis. Se beir na fuór sé an ceann déirigh an ceann san fachtaige. Agus an cic amach níos á thógant I gcé Hegarty. Lorig don ceann garid. Fad a hóhann de héin se agus sin cic amach le DOR agus an go Jason McAleer. Nuair sé gur a spás ó sa chóir amach agus chuir sé líróid isteach sa spás san. McAleer inis. Seónna himire. Arragach sin sár chosint don hir aige Jerry Dwayne. A chalíró cailte ge siúd agus a fachta nasin is aige McCarran. Siar atá McCarran adul. O'Connor. Chasna hen sé siúd chofada le Ryan Devine. Ach Ryan is son íireachtmhaigh siúd agus sellh buit an nasin is aige Rob Burke. Siar a hen Rob leis agus siar a hen sé sin chun sellh a bhuachtaint Eddie Road. Agus seochún inis spás acu. Douglas a captain agus pass le DOR of a bhí son nach má bhí an pass an le DOR of cosint le DOR of a son ó Baker here Selina. Anna Yaramach ar fad ó Diarmid Baker an son I léic sin go má agus bhí sé mar cáile ar anna chóngarachta chomá ordimar tuaig. Se. Iad son agus deanta go maithan son. I gcé Ciarán O'Rourke an chaid san ich mead istigach a réiteóir ará go bug sé an dalh. Se agus, well, níl muintir na mí róhástal leis an gine sin, címín an Tráchtairí sin chaide teachtamach agus, well, ní dólam gur Cluiche, ní fruc sé an dalh an ceann. No, bhíon cumir go raibh líróid san na Preaban Orde, isteach an bhá. Ach, ní bheith Baile Stíl tuairteach go rómhór meallar sin mar sé sanna tá dólar an únsaí. Agus sin pass glóte agus a marc léite san na stig. Ach a pass san na stig ach bhí séid ní a bheith ceart beidir aige an chláid san na bhuachtaint mo Conall. Díl sé go dtí ar fad agus í sin na bhuach le nach chaid isteach ó Ryan McGuacha nach bháil ar fad an son ó chéir maganagal. Se agus ní bháin son nach cháin Mark son seolta Harris a trasnán aige na fórna chothú mar ríis. Se nimmertar fad díanta go héanaan son agus an húnchar a Ryan Devine ar an gluthe go dtí leis an buinte fuór sé agus an hic breás an isteach go dtí Ciarán maganagal. Peter Farrell inis leis a cic amach. Farrell dulta fada I dteolár na Pháirceach I sin biste síos agus í buirteá ge Baile Stíl agus iad son inis a dul ar an únsaí ach Baile Átha Troim I líonann na bearnaí a son agus sé dachar a sin ach bhíoch so go bhfuil an marc in úsáid I gcé buchalí chahar chuide agus I gcé Ben McCarran is son agus lena chitóig buin sé seo pointála de an ná agus é sin seolta Harris a trasnán. Bhín daoine tuairteach meallar an marc chuntósaigh agus ceantas na réalach inisí agus tá sé úsáid go maithanis go buchalí chuide. Agus an rud is smó I chím le fuair an Bhriain Óig Baile Stíl go dtí so céchó luafar céchó tapaig céchó haiclí há siad. Siachar sin sin I meheach jo lá na Pháirceach a buirtarí sé gan Baile Stíl deanta go maithan son. I gcé Ryan Devine siar a hen sé siúd go dtí chun Cannon. Chasna na Pháirc inis chofada le Domhnach a Gilmore. Gilmore inis a tuair na caide son chun cín tá luas a gan bhar cíanna. Agus an luas an á de spáintige Chasna son go Mark Foley. Foley an son go McCarran. McCarran pass live a seolta isteach an son aige. Pointe bháin fachta go dtí aige mo Conall leis siúd a Craobh spáscha agus is tócha más sé an chúis go bhfuil le buchailtá tasnú a sé bealtar scóranna a ghaid siúd. Ná raibh sé an na chéal chúigur díag go neidir canna héim ná raibh mar a sé díanamh an raic ar fadistí ar an líne sin a láthar na hhuaid agus anna faointe son aige buic sin chéad chaán marcar dúis agus an pointe sin inis anna choisíocht aige agus well, Baile Átha Stíl iad a déanamh go maith go dtí sa. Se
agus an láimh an uachtar fadacha a lár na Pháirc le dénomatí nó mar sin an nuas nó chuignomatí nuas agus anna iachar Baile Átha Troim teachtamach na le féinach tá siad beo ábalta na kick passanna sa a thuirtmhatha agus an spreoch a raimsú sin cumátaisteigh anníar a beagnach I get Mark Foleyach go dísa an stíl kickálatha gan Baile Stíl sé go híomna bheith fiochan de. Anna bhaid fad agus há coppla duine gimar go díal roiid Ryan Dwyer, Ciobháin, Ben McCarran sé san na gimar anna chaidóid. Se agus pascailte eile agus seofar eile ha gimar go Domhnach a Gilmore. Agus sin seolta seachanis go dtí Ben McCarran. Agus dain sé an agus an daragaíoch Ben Conallún duineach a deir a réiteúil. Níl canar Quigley sásta leis sin nach ófuair idir chiad pointe ón Markson ó máis tá láimh an uachtar fad I g buachlí chaidir go Stóla man so go gcuig na cosa gramathe I chéile báta san agus beidir go míá beag an san le cúla Baile Átha Troim canar Quigley. Ní a bhéon leis a geheir díam nach an chansan so ag Ciobháin go ríis. Se. Pointe ón imirt, pointe ó Pháirc. Agus pointe is ó sir chic agus I sin seolta Harris a trasnáin aige sé nómatí aga me hip. Agus cuman na maithe sé buachalí Baile An imirt fadacha ón cúiúnómata raig. Iad a díanamh anna bha níle Baile Átha Troim ábalta teachtain erid in éachardóibh níl na kickan amach chéine á bhuachtainte chu. Agus cíimiid Craobh counta. Meg an torra Ciannais níomheh deanta níos a bhar about sanna ge Ciarán Caulfield sin scuilteteach go dtíon Lainseach. Lainseach a ddíarg an swad san smachtú a cha sleanú isteach an son. Ní léon rud amachta gart Baile Átha Troim a láthar na bhuaide ar an linse meachta isteach an son agus well sé chun cáirta gáile díaran an bhfuil nó níl nó chuidir sé einm sa leabhar sin eile agus ticbeag go thuirta. Se leanna sé isteach an son agus Dámach cárta buí nachtathe ní dóna go mar chéine túirteach beidir goil an tá san le an linseach se chuúna is an Baile Stíl, Shelf na Caidan san is tige Owen Bradley. Siar a hen sé siúd chofada le Neil Forrester. Ach ríise Conall fiochan luas gúil siad so bogan na Caide agus chó tapig agus chuma chó acalaítára. Se is cíimiid san Shane O'Connor. Chaslan san go Forrester. Agus cíimiid san sa Craobh agus séirchic in ag séirchic. Agus caiig Baile Átha Troim a bheith cuaramachcha sa, ní ránach bearna the chief faointe ach Cinnte há cosantóidí Baile Átha Troim féhrú chuna cumir an ríis an son Jerry Dwayne súr sort sún sa trám tu go héige a Mark Foley an son. Se agus nadidir a bheith rá leis mar bhí sé tamil amach ó máide a drám casta leis an máide Ciannais ach deis scóráil an sa. Tá cuman CLG Bhriain Óig Baile Stíl. Fáirc ríis tíofaointe go dtí sa aimseige. Carma Conall í sin buailte go háirdaige cuman amachchas sin an bratbáin ordathe agus seo tús blódrach ó buachalí chaidir chuide. Se an leit déanamh díal fad Ciobháin. Scór in ag scór ó cin na séir caiid ná buachtaintige hocht faointe is ige lean na ghuiide ganach báide agus pointige Baile Átha Troim cai séad agus níl feiceá buachtainta lára ghuirte go. Níl san pointe san fachtaige. Agus an tarchéan a ríise chuna le Ciobháin ha chéan chaide dhéanamh caiig Baile Átha Troim rud éigen í dhéanamh an so cai séad a tharú éigen í dhéanamh mar a sé seo dhéanamh díal fad. Se Conall Hir faointe go dísa ach ní dónam go gasa sí sin de chéadíarach chur fórí le siúd. Ach be sé sásta leis méid a déanta go dísa. Hanna mirtar fadacha. McManagal san. An chéadíarach chur fórí le siúd agus é sin builteachchanis I Jolar Park agus é builtenis go Baile Átha Troim. Agus a módíireach an úsáidí cosán isteachchanis go dtí Aaron Lynch. Aaron Lynch mé síos ar sin nach sár chosint an son ón lán chulaí Kevin Lindsay. Na chosint ar fad ó Lindsay an son nach sem roid leis an gaiite nílig séad Aaron Lynch í bhuachtant. Seach sin pas le dábhar a son ón Lynseach agus deiscórála an so í sin builte go háard. Bhfuil sí builte Harris a trasnáin. A chu réiteúir túirte national imirt a bhfuil. Well, I should kick Sarah Machas Solomon, so now the cat hit him off. Or just shake a gash and hide, I guess Peter Wilsmith and Gash to get her right near a Homer go to share past lobby.
an ruhan sa Idirmheánach de Baker. Sin takeas was a gabhar in na tosathe. Níle dain séir glanta. A fachta sáin is get captain na fórne. Forrester. Chastan na Pháirc. Ciobháin. Agus seachún Ríise. Leich na himar a godísa. McMonigal síle sacr a gesú da dulchan cín. An séir chic fachtaige. Buatige. Agus caiisiad rodéige tíanamh leis a bharsa mar tá sé déanana scitar fada. Anna fís a skillar fadan san Óig agus duine a Chailíise a chéimíle san Ríise. Ha sé go más san Óir go maithe a dalamh agus go maithe gan na kickan na séir. Is cíimíle sa deiscórála. Elige McCarran lena chitóigi. Sin seolta haras a trasnáin. Agus sin scór mór a más na buinte. Féinóma ta mehe. Ruhan ráis ar fad leotha go dtí a Conall. Ná faointe le ceir, cúig faointe idir na fórne. Ní bear na róbhúar ar fada ach níl feic a bhatan de lára gurtaige Baile Átha Troim. Agus anna bháilin sanna get Domhnach Gilmore. Ífir seachtaí a go chahabh gesúd. Chanis sellh na caide ige Oran McMenamin. Chas na ríis go Gilmore. Imirt chialbhar weagsúd, tein sé siar an san chofada le Ciobháin. Forrester. Ciobháin a ríis. Sin bolteisteach an son na Joe. Mark Foley. Mark. Imirt Chailíise weagsúd. Tá coppla rud mar sin sé tastáil ó Baile Átha Troim an rud sanna dhéine Jerry Dwan a bátas an lapach amach leis an gait sin duine Chailíise agus begar an chaide bóga go tapaigh síos an da bhfuile an ngorcadí Ciarán Caulfield agus go dtí Aaron Lynch. Agus scóran tastáiltwatha, tá sé lua sa chluthe ach fós éin, ní bhaile bear na róbhúar a bheith oscailtear idir sa agus lehama. Agus iachar sin tían chosintil san na ríis agus é methar se taobhlíne. Ach duine Chailíise solam. Agus é sin bolteisteach an sonach a réiteúil. Thásúla taucha gan réiteúir céanna na heirad feici go díosach nuair se go raibh. Ganzíle ón O'Connor as seachan san na stéig agus. Tá an cearta fada go agus a seapla cumát suas leis an imirt chomá agus imirt faithí siúla gesúd agus pointin an sod a Baile Átha Troim agus é tastáil go dóitiúatha. Tá. Mar ní mór na húnsa atá déanta go sa chéad le. Scór na fachta go ón méid beag atá déanta scór eile fachta an son agus scór an na háchtach an son ó Aaron Lynch. Se agus ríis féic dóin ómat méthe an imirt fada ge Bhriain Óig Baile Stíl ach níl ach chéide pointe idir na fórne agus ní bear na róbhúar é sin. Jas cíimí de son athrú déanta an so gan Baile Stíl Morgan Murray. Bhí sé siúd anum ne chun tosnúach a take seach an áit Mark Foley. Well leathrú déanta lua go maithacha. Snad go dtír a chuil gurtú churas de Pháirc nó beidir ná raibh lucht bainna siachta sásta lena ta spántas. An chiicamach san búirt anna bhaige Diarmid Baker an son chluithe maitha imirrtaige agus well iad a bog an chaidse trasna an ghuirta níos chuní úr suas Baile Átha Troim a chuid an brú níos fide suas an ghuirta láthar na huaireach a nóscail tíar a chúl. Se agus sin pastóiste seach an son. Is tacht suas tá Oran Fox agus ní raibh se túúdáil ta smachtaigh meadar i líróid mar sin Baile Átha Troim inis. Agus ná bheála son cúpla pointe a ghaimsú idir sa agus le hama. Sellh na caide son. Sin is gan lán chúlaí Luke Moran. De taachtamach leis a báta son chuiglí. Seola pas chasan na Pháirc a chofadan son le Dwan. Agus a fachtain is Aaron Lynch. Aaron Lynch lena dasóg be sé dacarí sin í hóla thar sé trasnáin. Róiachar an íocht son na methir fóríl. Se an cinine mí ceartan son leis an íocht son bhí sé Róma ilin róíar bhí sé ceartaige íúirt leis tamlín beag eile. Agus an cicamach inis. Ógan tige. Se began chic se meachtamach ar cheann na taobhna ga chéine bailithe le chéile lára ghuirt agus sinnéadí a chaidíanta gé builteach ar an daobhaige. Se. Agus a luatige Tomás céthe ó aclaíos atá buchalí chathair ghuiire agus teanta go maith sanna gé Oran McMenamin. Ra sé ó taobh na Pháirc chun an cicamach son a ghaimsú. Agus cíimí de son séirchic eile géilte ach siar a dearg a réiteúir. Barry Judge le amach leis sin mar go dóg Jason Naciléir an séirchic ó náit mí cheart. Ach
bín dawer an a bhí na Baile Stíl. Tá sé sátan líróid san ach scuile seach ó tapach go bhéidir. Anna hapaig agus sin choras imratha chu immert anna hapaig in pasáil anna hapaig gan ein chance a húirt an drasúr dul éad a heceáil agus an slítha sé a dhéanam san ná chaid sin na bog ó tapaig sarmíon siad Baile Átha Troim ábalta dul an eceile a fiúhhain. Se. Agus ha farsa gimmer gomach ó Gilmore. Jobalta a chaid héin a bhachtin, jobalta dul an óróthir san agus siachar sin. An stíl pasáil agus an kick pasáil le fiscin John Baile Stíl. John rud í sin agus í sin builteisteach agus bunin siad an úsáid as an mar fantastic ná. Well, Rodson is sé techt ó chut na tréáil an chic sin isteach an son an slí ó Spáin Ben McCarran dungic sin agus an puinte críochna ige an son as an mar anna choimert ar fad ó Bhriain Óig Baile Stíl. Anna choimert ar fad agus inis de buinte ar chlár a scóra san hena dó. Ge buchalí cúnta na mí Baile Átha Troim ach níle son ach barna de chuig fointe. Cúpla scóra mis le hama agus tucha chaharú ar scéalas agus joglas inis a scuile leis a líróid san dul isteach go tapaig agus a fachta san istíige Colin na fuórbáid lena chitóig ach díreach mar ína líonseach cúpla neoma tó hin drochinne íirecht anna eachraí sin agus chuinnig cheartta úirta Alan Douglas chuir seanna chaidisteach os a chóiramachchan son agus well Mikey Colin ní cheartta túrpean scór san son begáinín frostrachos san stáilm. Cíimi dinta scrisar fad dianta a Lord Pháirc ge bhuachalí chahar chuide agus rí seile agus sin kickamach cíalhar san chofada le Domhnach a Gilmore. Domhnach a scuile leis an gaid suas na Pháirc ach léitear an ein séir san agus Sean Fitzgerald agus séir chic an óige Sean captain na fórna Alan Douglas Tachtamach ní seo hógan agus Aaron Lynch déireg spás a chrathúga hé nach bert timppla ar éach go moganse ach sin inis pas le DOR agus há de sarga bádig an Lynchach í sin builteisteach an déh ní cheart an pola tá an Lynchach so go má. Bhí buirte a máidúige anna pasaisteach san ó Alan Douglas chuir sé isteach anna bhaí bhí seansa ge Mikey Colin í gáil ach Aaron Lynch beidir go sé chuthirró hapaig Anna bhíán san leotha seansar anna hansar báide ach éad a teachtasteach sa chluhin is begáinín le neomat nó nuas be séad a súla le haimig an nám chéanna stáilm tínómat a dhéile fácha chuige sin. Se, mar bhí mar rán immert ar fadige an Baile Stíl sa chiad le ach ní lánach chuig faoin teachtarach na kickan amach. Se anna choras kickan amach ige Bhriain Óig Baile Stíl ha sé de Craobh an spás am tebad an lín agus an báidúir ag ceile amachchan son áit na bhfuil na himidiúirí ar ruhisteach agus a buachtant na caide. Shane O'Connor inis, Shelliv na caide ge siúd. Siar a hen se siúd chofada le McAleer amachchan son go McMonigal. Lech na himar a godísa agus hiachar há sé beábalta ar scóráil ach há sé ábalta ar an líróide thuair chun cín agus an pasan seolta amach aige a báta san na nuacha cos céimena tócaige ach tá sé ag gimmert Harbár ar fad. Harbár ar fad ach beidir an réiteúir an son bhí son go bh cearta an réiteúir go éthach séar an uair sin bhí sé idir gách tágan is ríise héan dóití i bhfuil bhí sé teanna gáin chun an íonrá. Se, idir gá chóir le bhí agus beidir go gapar réiteúir an san gribh nuacha cos céimena an tócaige. Ach ní léon dát an áte gaid sé siúd an líróid crohín se feibanna. Dom brasúr ach hiachar an brú a ríis áchorra agus sellh na caide buirte nasin san ige McMenamin. Agus an pasan seolta ige chofada le McCarran bhfuil sé sin take chun talún. Tá deir a réiteúir agus an nocht for cártansa hÉireann Caulfield. Well, be Kevin Riley bain stóir Baile Átha Troim súl go mór leis le hám techt cho tappaig agus is féidir mar ha siad fé brú mílte chun sa na cosantóirí túrcicin na saor watha luúg mór na báta san chur sa leabhar iad fé brú mílte seansar scórail an saharí sé géib Bhriain Óig Baile Stíl chun iad a chud puinte le chun cíns saradúcaige le hám. Se.
Ar McMonagle iarracht mór grú mílte chuig siúd ach casan sí ábharín rómhór ar chlé agus í sinna methir fóraíl. Nómat an breise bheith againn idir sa agus le hama ach beag buachalí chathair goidir beásásta leis a spántas agus go háire há sgris ar fad déanta ar chiicamach Peter Farrell sa agus go gan bhar san Domhnach a Gilmore agus bhfuil scór an róibh riimiis le hama níl an íirecht san na methir fóraíl is sin semach go éon ceathrú íirecht an Páile Baile Átha Troim ní siad a bucht an dig ceannach féin a láthar na huaide níl feitin éachar amach a gartóibh. Beigear ó bailúla chéile six a seomra feiste go le ham agus an rutsa fad a hocrúmach ón de bhaile Bhriain Óig Baile Stíl a nach chlutha dhémarta cosan. Se, is Craobh kick amach sa, macha Joe Lár Pháirc ríis Caulfield fenna bhain son, an Irógló sin a bhuachtint. Iróg agus shelf na caidinis go James Toher. James Cluiche déanta ar siúd. Agus tá nómat da an bhreis émar thugainn nach a dúrig an réiteoir deis. Do bhuachalí cúnta na mí dollar an únsaí an bhálta bháin eile. Siarson chomhfada le Luke Moran. Moran is chasan na Pháirc go Sean Fitzgerald. Bhfuil tead an án pointe a chaimsú riimiis le hama. Aaron Lynch ach fiach cé chomhfada samachas tá Aaron teachta níróid ach fiach ar sin de fas. Pas glót ar fadan son go Ciobháin O'Rourke. Ciobháin a tráha leis. Siarson go dtíon gap déan Douglas. Bhfuil an nóma go cos céim na tóca a siúd. Níl a deir réiteoir. Tá ar deire agus an séirchic an óhan son ach an obair a bhí ar hosathe Baile Átha Troim anamh san Tomás. Díobhar. Bhí bhfuil thugad ar spáindar sciil na máil an Douglas a déanamh go maithan son ach át chosanta son agus an tarsan a ríis Ryan DeWine i déanamh na chosanta sa bhear na bhail agus át chluicheann go dtí sa anamh spántas ó Bhriain Óig Baile Stíl. Se, níl éon áithbhí son go mbeidh buachalí chathair goidir beásásta ach go háirithe an bhar san an son. McMonagle agus na pointí aimse i gceith siúd ach go leor obair le déanamh i gceith buachalí cúnta na mí Baile Átha Troim máthas tíomtha son Tráchtairí sochlathe beigear an na scórna a ghaimsú achas son cíimiad fearra le Shane O'Connor a tháinig chun Pháirce ach gan dát bimíad na thnáis an sa leis an tarna le go luath an scór an sa a gceith le hama geann áras cum an luachlas céal Bhriain Óig Baile Stíl ná de dé Baile Átha Troim a héanna dó. There are James on Galway sponsoring a new cup
memory of Ciobháin O'Sullivan, who come from the Intermediate Championship, the recently deceased stalwart of the Ultra Club, whose son Eddie captained the Ireland winning team of 2020, the last time it was presented. Ciobháin died on May the 5th, 2021 after a long illness and was active in the club throughout his life, a player and committee member who was never found wanting when it came to any matters to do with the club. He played for Galway Minors in 1976, football final versus Craobh, scoring 1-2 for Icon forward, which they won. He was a prominent player throughout his career with the club. On the field now, the photograph will be taken with Ultra covered with inscribed on also the Craobh the new cup. We're delighted to welcome members of the O'Sullivan family, Anne O'Sullivan, his Ciobháin's wife, Eddie O'Sullivan, his son, Ciara, his daughter, Robert Bobby O'Sullivan, brother, Eva O'Sullivan, sister-in-law, Anne O'Halloran, sister, and Ashley O'Halloran, and niece. So, unfortunately, the Chrócaigh, we thank you for presenting this cup and for our condolences again on the death of Ciobháin O'Sullivan. Seagus Fáilteróibh ar naisian tugad ceann don tarna le, buchalí cahar goir chun cín le chuig faointin sa ach díirichan san aige le hama gan dát fion na scóran san McMonigal Dianovich strisar fada san istig Selina Lánta sach cheir faointe fachtaige siúd, tí faointe fachtaige McCarran, Divine Lár Pháirc, Forrester agus Bradley le pointin taobh. Ganach an dá an tí scór san fachtaige Baile Átha Troim, an báide ó Colin agus gan dát gá faointe an son ó Aaron Lynch. Ach seachas son, níl mórán crohan son aige Baile Átha Troim. Ach gan dát an son aige le hama, hí brunna speisialta dianta son ar a daibhlíne, ní rábhar an son cín sibh má uachtar ard, cuman lúclascail uachtar ard na galí, tá siad son tréis Corran nu ich nach dungamórta sa in níl chuoine Ciobháin O'Sullivan gan dát buildon chuman a chailachan son ar an Google lá de bhí bealtaine na bliana se caite agus gan dát bé Ciobháin ahar le Eddie a bhí mar cheaptéan ar uachtar ard nuair a bhuahadar son an Corran sa Idirmheánach gan dát dimar Ciobháin de minúí na galí sa chluiche Ceannais an son na néad agus 76 a gcuine Chrócaigh agus scóráilte héanna dó agus in níl chuoine ar siúd atá an Corran sa sá Robert dianta i Ged John Gillespie, Cahir Loch Uachtar Ard, agus Cínimiart an Nub a Híran. Ach gan dáta leanún to raig leis an imirt, am háisí mar cainte gaile hama son. Baile Stíl ha mi ranna hóciló, táid aclaí, táid láidir agus táid ábaltar scóráil. Tá agus ha sé gimmert na caiide sin anna hapaig a chuna le bogus os an gort anna hapaig de Craobh spás na móra leis an gicamach an na chóras a chuige sin bailín na héine le chéile lína díidir síos a láragur agus anna clíáin san na gemáid óid na ledan na roihisteáin ha sé de botain na caiide agus san
nuair a chaidir cumú fé ngort, hána tusaigh istíg iad a boga go tapaigh saoil san áil, agus a caidan na tapaigh a choristeach go, chnic am samplan ó Tarlár Pháirc Roinn Ciobháin, chuir caidú an rád isteach agus céir McManagal a buachan marc, coppla marc buitige ben McCarran chomá, mar sin ha anna chórasa có anna hiiscint go éidir chéile iad an acalaí agus well siad an fuin na sarad go dísa. Ní léon dáta san agus bhíidir chomas an suchiad le agus be aga gainis fiochan siar a chudas na scóranna a ghaim siochan san ach ben báide san túsa bhí tastáilt ó bhuachalí cúnta na mí colin leis an siochan san agus bhí será le tain sin an túsa bhí tastáilt ach le héadí Diarmuid Baker a crothús bás dos na tosa agus nuair atá le héadí ón Bradley san istigh ábalta na scóranna ghaimsú tá sé fis gomach cíimiad san siargadín gaptaí an báta san Neil Forrester Pointe aimse gesúd, Serchic tapig tógaige Ben McCarran agus bhí Tomás luig sean san Roinn Ciobháin ag imirt nútála fad a Lár Pháirce. Ach nuair chuig Baile Átha Troim an únsaí bhí rábalta deisina a chruthú agus béidir gur raibh sé a cheart ige Aaron Lynch báide a ghaimsú san Peile DOR a hácóch cumasach leisúd, beis mí áirsúd go gua sé sin fóraí lech mar an hasan na rudaí. Barna do chuig faointe idir na fórne an sa ach gan dát níhé seo an tent action a bheith a gin TG cahar agus a déirdaín se chuin befar a leanúint a raig leis an sra nútála san leichragail lethú Ceannais. Grief is a journey that everybody has to come to terms with themselves. You have to get through it yourself. But when you cross the white line and you play for Galway against the top teams, there is no place for sentiment. If you are of a vulnerable mindset, you will get found out, because inter-county football is ruthless. Agus Pháirc sé dúnt a thuairt do an luchtatá leistíir dus na srahanna san do leichragail na haon cheann chuma leis an ceann Dearnach as Bánach ag beige an ceannú arsúla san lethú Ceannais déirdaíonn se chuún agus sin fad isú leis ach cíimiad san ní sin ach an GAA bio TG cahar a láthar na huaire tá á clia áiochan le Port Largus na Cumáin agus an íag san Ardmhacha agus Tíróin tá sé sin lefiachant app TG cahar is gandát beag an cléasan arsúl íarbheo an íag san. Ach Baile Átha Troim amma ar a barcasa sin a fnacht le Baile an Stíl teachtamach ach beagleor le déanamh casan nach máis an satarna le teachnas chluthe. Begus ó an chudebde le déanamh có Baile Átha Troim a take amach bís a fáidir san ro gender a bheith na harúdianta có nílan tu cúgurdíag take heading orta casan. Se is beisianna le stansaige David Bowie son le clusa timppla Ceannais ach céile a thuair cé iad a thuairigh an chorann leo a bhaile nósa gin chiad teachanneoma tún agus de buinte ar chlár a scóra san I gceith buachalí Baile an Stíl héanna dó I gceith Baile Átha Troim ach an ghaidh san cóch na gaotha ní se choláidir sa bhí beidir le linn an chiad cluthe agus dachar rá chéiles a bheith sé taú ní dóna go méid tún chorómhúir aige sin ar chósaíonn sa ach an réiteoir Barry Judge Olaf Conall sa chahabhan áde agus seachún inis Gilmore agus a builte síos agus a buirte ríis again Baile Stíl agus aige McCarran ach a gansaí san stracha a déir a réiteoir agus Serchic gnóthaige McCarran thóráid sé leis seo agus an Stíl pasáil agus hí sé sin chósa léir a bhachal go raibh an gansaí stracha an sanna sé ach socha máis bíon annach a daoine tuairteach méallar daoine bheith a pasáil lena lá le linn cluiche caide ach an Stíl pasáil athge Baile Stíl leis an bróig tá sé nútála ag iscint. Tá sé go maiile leis an órán agus leis an mróig agus iad a chuid isteach an son agus na cumid ríis cosantóirí Baile Átha Troim fébrú na de hagan an chaid tapig sin isteach a sé tughíar den bharibh a marcáil agus
Ryan Divine chuinn countsa hógan de orchluthe imar geisiúd go dísa. Agus seo chun Divine Ciannais sin buailte gach. Ní dólam go me séú le bhíochan de naisiir den íirecht son. Tarlíonn sé an go is áracha. Se chuig pointin is idir na fórne anféad le Baile Átha Troim cadaich leáldar a stig sa seomar feiste sig go le ham bhfuil éí de fiúr chun bheith siúlachas a leisio. Buach glán chicamach Peter Farrell sa chiad le. Ní dólan go raibh locht ar an máideoir abáta son. Ja, bhíon plán a garta coach Ciobháin Caulfield bhí sé carta gan na chat sin a gáil. Se. Agus cíimí de son sin na methar se tablína Ben McCarran. Olaf, chun an kick tablína hógant. Lena chiatóig ach ní tí sin tóiste tacha garta gach a fachtar naisiacha ach sin áir chosint an son ó chanar Quigley. An obair de fad ó Quigley báta son agus ha siad ar an nún sínis agus began an chatseo bóga le pasáil ar taglín tamlín begaile agus an son béidir an bhróige chur léthe mar ní siad suas a fad ó hóhin an gort chun a chatsinna ich cáil isteach fós. Se, sellh na cadí go fóil, Siarason go túr. Sin builteisteach a geisiú de dearag go líonseach a ghaimsús bíonn sé dearag ála gíanamh leis na héanún saí ach bhí sé sin ábhríon róthéráideach do chusantóirí Baile Stíl agus iad sonanis i teachtamach leis i líróid. Sellh na cadí son agus sin pasglóte seach sa spás son agus deanta go maithan son aige ón Conall. Ber timppel ón a chaséirchic an óige, Níl Caulfield sásta leis a Cinneson ach in cart péidir igen réiteúr agus sin Farrell ha gimmert anna bha ón Conall. Anna bha mar déantan son aige Caulfield dearga gíholaí anhan son a charig sé nuas agus an vertico stacamachcha sonna sé héine agus Ciobháin O'Rourke. Se. Ní thugad an dara rád an réiteúr Ryan Divine inis sellh na cadí geisiúd siar go dtí Conall. Sin na son Shane O'Connor. Shane pass láimhe tu bhaige geisiúd go Divine ó ríis go leor an gaiid feice go Divine sa chluhansa. Teas na héin sé den isce McAleer Caulfield a chur brú ar siúd ach bhfuil chalí scéalte a Caulfield an raig. Deir a réiteúir ní séideach a fadóig. Fiachar seáin is brú diabar a chur an son agus ben líonseach a bhhaig sellh ar seo a dearag dul síos ar a líróid ach fiachar sin captain na fór na Forrester a tatíar a gáir ar na cosantóirí agus pas le DOR a bhisteach an son chó fada le McCarran. Choluas go móhann se den séirchic nó marc tá sé dul chun a hógan Tomás. Anna hapa get fad an na mir fad feidir agus sin pas le DOR agus tá deisico bhód agus in deisian so agus í sin buailte isteach ach cad é mar chosint an son bhí deisiúntaach an son aige Morgan Murray agus amach báide aimse go son beidir go raibh deidir le baile ceart son do liúk mór an anna han sé an máide a chud mór in amach a chorpa os a choid amach agus anna hádans le Baile Átha Troim abáta san nach raibh chuig an báide sin isteach mar bheith híarara a meach sé mithe. Se agus lúk mór an chaise bheith cuaramach leis sláánú isteach mar sin mar go raibh cárta buí fachta gas a chiad le ach bhí ar dhéanamh an amach báide fachta chu bhí seans go raibh mach retheilráisló. Cíimí a seáin is builteisteach agus sin pas le DOR a bhríis spás crutha an sóige Bradley pointe bháin sa chiad le bhfuil pointe eile sa tarna le pas le DOR a bhain cic a cúg méidir agus anna chiach. Se nimmer tappa go ríis ó Divine isteach go dtí Bradley a bhuiig sé anna bhaí agus well i chic sin tóiste go deasaige anna faointe ó Bradley agus Baile Stíl i tosnú hemar a clíoch nídar ach catá sa. Ach cíimí a sáinis Ciobháin O'Rourke spás oscailteos a chóir san amach agus siúd a dulta isteach agus tarcha chun talún an sonnaige ón Conall. Sóil an gúil lucht cúnta na mírá go gart cárta an nachta ach ní hen chárta do bhí sin gomsa bhí sé ard leis an gramú ach cíimí den is cén le a gan réitóid. Cárta dearag a Tomás. Buiasnam sa sin i gciscin tar ríis. Bhí sé ard. Bhí sé ard timppla Craobh agus well sinanis sin builínis do Bhriain Óig Baile Stíl. Seas cíimí tar ríis go dtíach. Well
Iach sé dain séireach ach nádar a gart in sé. Níramh sé herbir sé timplaide a gháil in stána a bheitthe agus Craobh í capim. Stólam sgúla carta go Tomás agus Craobh. nuair íach óin suas da an cháta, ní dólam sa go gred sé siúd go raibh cáta dearg nachtathir. Ach, ní féidir faci anna bhanis agus de scórála go Aaron Lynch agus íachar seo pointe bhachtaige Baile Átha Troim agus ganach carardíag fácair a barcanis again Baile Stíl agus big tá oberchrúig deanta go díosach be sé níos cruhanis. Be sé níos cruhanis gan dáit le ganach carardíag ag Baile Stíl agus céimiid chic amachchanis an córas a ríise gobidú dóibh an sa agus éidir ruthimachar an dóibh líneach an í bhuachtant. Sa sin bhailte machchan sanna Joe Ryan Divine. Divine tógan den saorchic san go tappaig ach saorchic eile go nóthe co. Agus ó ríis an dawa bhíon ar ile na saorchicna sa cinna go nachmach leis na tosa úntach sa atá cá agus hí sin bhailte seachta spás agus inis Bradley deise go siúd ar bháide ach an bhainte siúd tucach an na talún cén cinna hagan réiteúr cic éirice dinam teach cic éirice cinnte agus a ríis a más tháinig san an saorchic tappaig. Se stólam go bhfuair sé sung sa drám na bhí sé gháilisteach an sa céimiid Bradley gháilisteach Bhí lábhar a grám an tarthainnig isteach í Cluiche ní dólam go minion an Chailís ach san bheith cáilfiúil beidir a bhrúige agus san nuair a hitse well bhí sé titimhanana héin nuair a tháinig an taralisteach agus cinnamór an san dianta an réiteoid Pháirc a dul an leabhar. Agus dólam go bé captain na fórne an son Alan Douglas. Agus carta dubh front ar siúd. Nadidir go dtír a cadaíonn Alan Douglas. Well, hamid le carardíag an dá heaban is a láthar na huaid agus beag níos mó spáis ar an ngort, beag níos mó ruthán, beag níos mó cicálan is an chomá. Se, agus breáile tosa Baile Stíl an spás Ciannach deise go san inis cíimiad is an Caulfield ach nadidir chunas go bé Douglas a fuair an carta dubh mar Well, bhí an tarmhí teachtasteach an héamh sólam sa thug sé gúil carta agus bhí Alan Douglas a sólam. Tá sé neoní bé sé Pháirc an eile pós ar an dalamh. sé méidir go tuiscrah sé gáitimh leis an réiteúid go bnéici go bhfuair sé an carta dómh. Seach. Acha Caulfield, más é Caulfield ha pós ar an ní héasócha beit ar a Lynch ní ha, acha Jerry Dwan. Sólam go bnéhainnig isteach go dugan gúal, agus sólam sa gur gúal carta bhí ann. Seanni Rivérod mí cheart leis siúd ach Alan Douglas in ish. Chase dulchan cainte leis a réiteúid agus chase dóibh fear breise bheitthe agus an pointe san na ghaimsú ó Aaron Lynch bhí se ráile taon béidir go dúch sé den eiste chluthe. Dúin chomhlais a chur ar siúd ach Morgan Murray in ish. Agus an deise siúd agus má chaidín le é seo bhuachtain be seanna eacair Baile Átha Troim teachta an eiste chluthe. Ceapas méidir go mar seansa chun maidir chuideach fear Bhriain Óig don Ngorton san tamlín beag ó hénach beag sáid Craobh má gain siad an báide seo agus sé farsa céir Managal a Chrócaigh. Se Ben Holden a tachan Parkinsonach níd súla seo McManagal Olaf chaní seo Hogan agus na hennaíarach go dísa formhóracha fachtaige cehar diaag a taobh Barna de chuig fointe idir na fórne ach fágan is go bhfuil barna de hoch fointe má handúch an cicéine go Hogan de barca Chrócaigh ar Cluiche Ceannais tóg mar sinní. Ní a bhéon chance go máideoir an san ort cicéad fad isteach an bara an báide an líontáin ní a bhéon chance néachraige ort Cluiche dhimmart again leit seo McManagal agus ruthráis is se láthar na hhuiile Bhriain Óig. Se duine dámach rábháideoir hiar a cabhrú le Peter Farrell gomach sé deacair éis sin chimádamach a héis leis an slúan sa ó chahar gure iad teist hasil tuas go ceann áras lán de róchas agus
Heisiad a súl go meisiad ábal an spánt soich mead chun cín. Agus a líród buatar nasin sunnacha. Agus a ríise go Ryan Devine. An obair a dianta go Ryan a lár Pháirc. Scór an aimse ige. Níos a hochtaí an sunnach jamma atá dianta ige. Agus Forrester, captain na fórne. Sin builte seach sa spás an sunnach léite go maithe Conall Quigley an 9 séad. Amach le Joanne in ish. Baile Átha Troim agus tá scór na tastáiltwatha. Agus iad sunna tastáil go tappaig agus Ciobháin Caulfield in ish goí an leinseach. A sin scuilteach in ish go óruairt lena chétóig. A sin scór anna iasa máis. Anna ias agus anna hachtaní ar an sonnige Baile Átha Troim agus an scór san a gáil mar a há brú mílte go sa Cluiche hinis agus níl pacléidí an mcunne se lár na huire ach scuile pé gachaim rud a há có bín scata planan a god catú scuile pénis agus péad a hánot agus tagam gachaim rud ón greenis a sohamach da Baile Átha Troim mar an há fuir an ghuiide seo há séad a raus ar fad. Agus pe a súlna bheith gé nachachas ar chléach sin builte sunnacha agus deanta níos a bhar an bouta sunna a g Baile Átha Troim agus me sé dábal a ráfointe an aige chéile aimsú ní bheith leis an kick isteach an sun chófada le. Bhí kick sin begáinín róáir an sun donna tusaigh agus ní a bhéon chance go néachar í gáil. Seo chuúna inis óir an fax. Agus a rís ce chu tappagus a bhfuilinn siad an chaide Conall. Ní bhíonn siad as fnacht ná modántíocht lethe. Se tá muína cás a bhar féin go bhfuil se drabal tar a chaid féin a bhuachtint. A sin builte sísan is. Agus fachtan sanna ige Shane O'Connor. Shane a tuairt na caide leis. Agus pass le DOR bh san ó Shane isteach go McMonigal. McMonigal pass bhaid siúdan is agus bhfuil deise ar báid éidir a dóansa. Bertas na tosa istíigh agus hiachar sin dog siachan san. Agus cadé mar siachan san. Ige Ben McCarran an dábháide á fachta go tá siad nútáil ar fad. Cháinne sé fad ómrú idir a chuide mu féingáirt agus hánig a chaide isteach go déidir chuige agus bhfuil ní hí tú clíoch nó níos fearr 9 counts ó Ben McCarran. Se agus cadé mar freagra ar an cárta dearag san a fuair ón chun Cannon. Agus nadidir raibh se tiltige ach an cárta dubhad san na fuair Alan Douglas agus nuair chuiseach an cainte leis réitóid. Bad éir níos mó spáis sagortain is se láthar na huaide agus an nimir oscailteach ar fad. Se agus idir se sin. Tá Baile Stíl ach seo chuúna is Baile Átha Troim agus í sin builteisteach go dtí Mikey Cullen. Mikey gan dáta fuair an báide luas a chiad le. Sena chaise an chaite an bóta san Ciobháin óróir. Rudí meach cheartan is dóibh gan nach chéanna cethir scóráilta go gábháid agus é an pointí ag Bhriain Óig Baile Stíl iad a go mór an uachtar agus an chaid bogó chótappaigh chun táid fad agus cíimín an saharí sinise. Na céanaid in se thug sé bh chaite bogá ón cúna bháin síos go dtíí an de bhile an ort. Se agus iad a gúsáide módíireach mar sin ní thug se roiad in éair Baker a san agus ní bhhain go dúg sem pashaid lean se raig leis an glúiseacht agus an seile fachta ar náisiige agus an spásan á ghoscail agus an pasa meisteach na héanúir. Agus bhí cailíistí an sonarí agus ní héad an réitóid an Óig. Na héanúair a héintsead ar an únsaí an spásan go raibh Tomás a caint faoi sin á ghaim siúacha. Ach scórna a tasáilte ó bhuacha lícúnta na mí. Agus a meisiad ábaltíad son a ghaim siú. Siar a héintsead. Fada le Sean Fitzgerald. Agus in is líonseach take amach. Bhí ceirdiaag ar a rámsa gimmert le lánt sachach sin pas glóte ar fadan son chófada le Mikey Cullen. Ach nuair nach bhfuil rudaí i go briúmachta Tomás, ní tead a go briúmachad. Ní agus coppla ceann me hamúine sin bhfuil Mikey Cullen an ceann san chomá pas deasaisteach ó Aaron Lynch an son agus anna dheacreachta go gháil haris Bhriain Óig tí sin gosan sin ha sé raus ar fad. Se, mar a vís rá, cuman Lucas Gael Bhriain Óig, naide go 8 bunaíocha, agus sé seo can dát an lás mór stair an chuman agus ní bháin son nach tachtúas go Pháirc a Chrócaigh bha fá brodú lasta ach an stíl immertha chu nútála ar fad. Agus tuilte go maithe go bheith chun cín,
Ach, Lashley Cheat an tarna lehan sahanis. Baile Átha Troim agus nuairthug an captain Douglas chun Pháirc, big imireoir brise go so, agus inis beise the Queen of Ervardin so, a fachtan so, I get Caulfield de Bay. Agus siúda dul chun cíach an Serchic, tucha machchan son, I get an réiteúr. Agus a ríis na cumid an chosan núntoch, agus í bog a chó tapig a ríise go, bheachtas go níli neamad antíocht a néachar go, bog an na caide sin chó tapig is féidir leha, ó hefah bháin godínta bhile, níl siad a pasáil, go bog go máil tras na Pháirc, ein rud a dhéanaan siad, ha bun na spár leis péir rud a dhéanaan siad, níl pac sa ceanna go ach únsaí an támar fad. Sia. Scandót. Bead na gailo chéirí rán na contíintach dut. Cluiche lechanis na deir seachtain is sicateach. Baile Stíl a lásan víidir go má. Agus há siad chomá cíanna a ríise nómh agus an obair Chrócaigh san áhéanamh agus hiach céhí hÉireann nach chun Bradley. Is cuma cén idir Janzi atá ar do grám le sá má se siad a gimmert ar bud na Pháirc fad. Tá, siad a gimmert mar an gachéine gobar go Craobh agus gachéine com má hábal tá skillan na úntach á Spáintige chuide go agus Ryan Ciobháin a láthart ben McCarran agus céir mánagel go mórmhór huas a tusig ha siad sanna déanamh anamha. Chas cíimiid Rossrich again Mikey Cullen. Soling go bé ón McGrath go seach an na háid son. Couple of tarón na deúteach a Kevin Riley na se láthar na hhuaide agus well, be sé dechar ar hinna sé ní dhéanamh. Se. Ach, sin burt an na hóg leis an spántas á feice gunna sa ón Baile Stíl agus níl deireadh leis go fóil agus sin. Obair bhadiantan son na gceimic menaminach a cailteige ar deireadh agus seohanis. Baile Átha Troim. Agus an módíreach á húsáide go son nach chiachar an irid son cosantóirí hÉireann. Nuair a thugann siad son na paswa go dtí le Héidi McCarran. Tá siad ábalta an líróid san na chiimead agus las mocha siú tá Jason McAleer ar naisce McCarran báid a bháin fachtaige McCarran a lechaína bhar báid an báta son a chhlac sé le na faointe agus tá siad a goscailt suas Peile lína cosanta Baile Átha Troim na hen óir a héinsead ar an útsaí. Ar dúnsaí ar fad an son a ríis. Feidim cóimirtan so agus McCarran a ríis a gháilisteach nadidir a dúg sé fé bháide thóg sé an puinte anna faointe anna scór an na fachtaige cad é ruhin ar siúlaige agus cíimiid an sa ríis cicéile mach buite có níl feicemeach na garta Baile Átha Troim a láthar na hhuaide. Feic nung rás agus an brú céanna bhí á chur ar chicamach ó Peter Pháirc a chur ar gicamach a ríis sa tarna lethecha agus inis Baile Átha Troim agus í sin builte suas sa son. I get Ian Birmingham ach Calais an son. Gnóthe ar deige Aaron Lynch ach Cafarí cheart leis úirta Kevin Lindsay son. Ar chluithe dhéimirtige anna bharcáil ar siúlaige ní mór an slíthug sé do Aaron Lynch abáta san na chaite na bhuatain cégann sé Calais. Se. Agus is beaga há feice an dáir nach tása gon cécho contúirteach sáisií agus a chaid san seoltaisteach go imon na Ceannais agus na duite sí sin isteach tháinig go báideoir amachchas duine amach go raibh sé díreach an líróid san na bhuachtainteach bhí sé amach áráid bhí anna hans leis sé le fear Baile Átha Troimí chur isteach le na lapach well bhí sé an mí cheart an bula. Cic da had de 5 méadar gnóthe co. Dyn mamach cé gwyl cada einomatí ag fácathe dyn mamach nach an chawl pwyntí go Baile Átha Troim a láthar na hhuaide ní chas a báid an úró gáil a chiniad a hútar náis isteach sa chluiche seo. Se, agus seachas san éireachta bhí ga Colin agus bhí seanúntaach leis a chiad le i ga Aaron Lynch. Ní mór na deisin na scórála, nó na mór na deisin ar bháidíthá agus é sin buailte gan Lynchach cum na maithas ar níle déir na mór cúil agus an éireacht son a meir fóríl. Míán son agus Alan Douglas teachta náis isteach so ha sé an náis go dtí chuige ferbhdíag go gine chéar díag do Bhriain Óig Baile Stíl. A ríis cíimiid an córasach go dungi amach mach go dtí na Ciobháin agus iad á bhuachtain a ríis. Se, cic amach úntaach a chun í leondáid faoi son seilmh na caidan san a Shane O'Connor, dianta go maith a Shane. Dianta Nís a bhara son a cosantóirí, Baile Átha Troim agus a son hir, tá Eoin O'Connor, buachtain na caide agus a fachtain son inis a gan gap déan, Alan Douglas ach
Bhí sé pointáil le na passanna sa chiad le. Forrester, Neil Forrester déanana anna chosantin san híar mar arbrise Ryan Fabouti an chaida jarmach aige agus anna léamh aige an Cluiche. Ach seo fear gúil árt Cluiche dhéimirtige roibh Ryan Ciobháin. Nútála fad agus mar a bhí Tomás ará I g túsan Cluiche chaid sé áit le linn feachtas Idirmheánach Ruide a chána sé stachan san le déine ómat nó mar sin methe sa chiad Cluiche nóla agus tééis an áit I chumad Idirmheánach Mídas up an cúgur díag na sé Bhórc I g Baile Átha Troim ach neadar neanna sé sin mórrán dú rifríocht agus seochún Baile Stíl Bradley inis an chaid fachtar naise agus sin pas glót istachan san agus íoch a rééis de sin is go Bradley beidir bháide ach be sé cíalhar túair sé fé faointe ach éonúair go dastíomhathe de sin a chrothú do bháidí saolítar rumsa go bhfuil sé dábalta sin anamh agus an Cluiche géalte deire có Baile Átha Troim inis agus bhfuil seagra cosúd an únsaí san. Birmingham trá leis a gcónaí sé ar a héinse go Rob Burke agus sin pas cíalhar seach go Douglas inis. Douglas a trá leis ach má bhí cos céimena tóca sa chiad le ag Alan Douglas cinnte bhíidir tóca an báta san aige. Cinnte tóca an báta san aige agus well anna jacar dóibh gháil isteach a bhail bhí Bert Rómpamachchan san an tíúdaine gháil trasna agus well níonúntas greibh an chaidsin húirt leis gan an sólóbhain teiste. Cicamach tócan sáinis agus bhfuil deise gan líonseach ar bháide. Bhí sé cuioineh ar bháide an san nach sin anmhlaáil go dún san aige Jason McAleer. Scaoil siad féin is a ríis. Fein chótapa gin is chuna le bhoca siad a chaidse. Dáhar fad agus nútálaí sin i dhiscin deíochar sin spás aige, thug se chudáma agus í sin seoltaisteach go McCarran sin sár chosintar fadan san ó chanar Quigley. Agus seo chuin inis Baile Átha Troim. Chasnan sáinis go Douglas. Bhí na passan na crín aige siút sa chiad le me sé trá crín an sa tarna le sin seoltaisteach an son agus an líonseach ach fiachar sin do bhlocáil ach an báide san na meisteach agus sin fachta istigh go Cá me héon bhíochant ar sin a ríise Tomás. Anna chríoch nún san anna pas ó Alan Douglas isteach an san an blacáile hit séach a fan lena chuis an saine sé anna chríoch nún san do Baile Átha Troim agus báidí fe mar a bhís ará tastáil watha ach hoch faointe fósid in na fórne nílach 7 neomantí có an bhéadlóéis sin i dhéanamh be a gaisce mór a tastáil watha. Bhí man ácúnta na mí laistíar a gona Chrócaigh go Cluiche le Ceannais na bliana se caite. Ní thug mór an daoine deiscóil son. Má hans frid cíanna Baile Átha Troim beidir go naimseo siad na bádaí a sin builteach a rééis agus is sellh builte go Douglas inis. Pas a seach sa spás. Credan loch takeíocht a Baile Átha Troim gúil bádaíúnta ach an bhfuil de scórálan sa rééis agus é sin builte go háir gan líonseach ach nuair a bhí scór a tastáil bin an uair agus sin i methir fóríilhaid. Agus well bhí beá momentum leóhan son ach an puinte sin nó an countsan a bheitsáil i linsean son níl rud a dhéimeachta gachta nuhané achar do báide meáilta gas a chéad agus an countsan a rééis feidir be an chaite meachtamach in Gléán bóta bháin eile an córas a gebliú i gart agus agus siachar sin Tomás go ní caiintear cecho tapas go bhéile an chadsan a thuirt chun cín. Sellh I gcén gaptéan Forrester a chráid sé sin siar inis. Teala siad íireacht sellh chimad ar a gaiidead sa gan seans a thuirt siad. Ní thuair siad aon seans de Baile Átha Troim Tráchtairí sa Cluiche sa. Agus siach sellh na caiide chimad acu agus I dtíar go fuair san a bhaint ó bhuachalí cúnta na mí rud a hádaíanta agus seo fear a hágimar tanna bha ar fad leis sé ó chanar go leor an gaiid feice i gceisiúd. Ben McCarran inis agus dianta go maithan san na ggé ben. Ach fiachar seo. Buirtear na sé ggé Baile Átha Troim agus a bhéad leon chaid tá lábh seáil isteach ach sin
drohiarach cat díreach stechan lá Neil Forrester about so agus tá Boston so hinis I get buchalí Baile Stíl agus a chadsan láb seálta chun cín goí McMenamin chasna hen McMenamin leis Discorál again McCarran and Ashka McMenamin so Crócaigh siú de hiachar a tám hiachar a spás a bhí aige agus é sin seolta thir sa trasán agus an cuméidir san amóg go bhfuil an timimiúir bris aige buchalí chathar chuide. Tá na ledanna sa go má McMenamin má chiach nún báta san mór an scórála de friúla có an chaitsin builte suas an gorta có chó tapaig agus na chuna passanna chó crín agus chó bechta có agus well Baile Átha Troim son réiteúir a caint le Jerry Dwan is sólam agus bhar sé bulas a cheann beidir ach an nimmirte th siúlge mu lads goide an chóras a có an chóras cosanta Ciobháin Neil Forrester ní hála go bhfuil na kickan na san aiche ceáilisteach na gá láib hásaige siúd cábhailín chi chun techt tá sé ábalta léamh gart mar jaola de snéchi a bhfuil an chaide teachfaige an kickamach a haco an chóras a haco chéine baile le chéiliste go lára ghort an báideoid bólamach go dtíon daobh líne agus leidir roihamach chéan kickamach a sé nach mór buite có I giccan na héin go mórbór. Scandát bishad so I gimmert a Craobh sínsir chuide in bhríon se chuún agus an fiochanntá gunnéir a máis aber ní bheith sé das áte san nuas tá drábalta in chléis a gimmert. Drábalta agus well Ben McCarran agus Céarmach Managal caiigh go méid bainisteoid chuide tá gom nach bhfuil socha Idirmheánach a caiigh go me sé feidir a agus a fiarí mar jaola an bhirta miróir se go mórbór. Agus seo chuúnan is Baile Átha Troim dul an únsaí agus iad tunna lorug do bháidí ach bhfuil deis go ar faointean so ach a líonse choríis agus neidir am óbáta tá sé sin blocáilta sísan son. Se cailísteanta a báta sa. Cíimiid an peáil gháilistechan sanna go dhéanaidir go má an fed peistéir go meach go dtíon líonseach agus sanna blacáilann sanna go Neil Forrester a ríis. Se bhí ar caiitin sanna go Kevin Lindsay ach Tuigeann siad ar fad an dain séir a bhaineann le Aaron Lynch agus í túr timpplair go luas a chuige líróid san amach aige. Beidir go ar watha séir chéic ach ní bheith siad a go ráin mar níl ánanis ach tríómat chaná ama fácathan sa agus é sé an glór atá techt ó lochtaíocht an Baile Stíl agus mar a dúirt níor bunaíoch an chumann go dtí an 9 go 8 mar sin há siad an na bébís ceart ach Dis úntach cainis Craobh Idirmheánach a thuairt le ó thuaig tróna. Ó tá sé buite go dhéanach in na ráine ceméid hochfuointe idir na fórne ní leon chans go chuige Baile Átha Troim suas le an drása. Ní le bhóin ama có siad ritamachas. Se Ciarán Joyce is a tachan Pháirc an áit Sean Fitzgerald. Sinis an kickamach a hógan to so I get on Hegarty. Fada hen se. So kickamach le DOR vi get shoot. Hier a fada fuair Champauterson. Go McCarran agus tá sé a dul an únsaí an bhóta bháinile. Emmett Dean in is a chowles. Go McCarran Desico McManagal agus báidir deire agus sin glúiseach úntach a fachtaigh an tunnadí Emmett Dean a tháinig san ar fad ó kickamach a bháideoir a más. Agus a ríis an chóras a go bidúgáid paidan Neil McCarran an sa McManagal Príomh miróidí agus áirtíoch nó an fad aige Emmett Dean an son. Dimmer tar fad watha. Agus cé gúil a chléibúirte Ben McCarran an báta son agus a fuineh léirigh sé díanach sa chluthe agus seo chuún inis. Tá sé inis a dul an únsaí Baile Átha Troim. A sin rud is san fé Ben McCarran, ha mí dul a Joe dead an chléthe más, agus a fuineh agus an nivel a chléachta tá geisiú duchreid ar fad. Agus é ar fada Conall, hána himiróidí ar fada hácá, ha siad lándaín a bhaid fad a chan luas a bhí fé gháilistechan son. An nimmerte ha dianta ge féin agus Céarmach Managal ha sé doich sé ar fad. A sin tiidir míle bháide chana hábháid an sonna siige ge máideúir ón Hegarty agus cé go bhfuil an chléas á buirte go ní sead a túr suas in éair buchlí cahar chuide agus sin sábháltans go san ó. Anna rá a siar go dtí dead ar fad agus é cíimií gháilistechan son é anna hábháil tar fad an son ón máideúir ón Hegarty.
Díanach a Cluiche an chaid san na teachtasteach a chuagnóid do anbhreise le nimmertan sa a Pháirc a Chrócaigh ach céimíad sa agus hiachar sin anna de a tachan Pháirc do Baile Stíl ach le nóíad a raig leis an nimmertan sa í sin seoltasteach a Flatharta sin sanna cé míal a bháide agus hiachar a teachtamach agus líródí ná cheartómh a buachtint a có agus ó hús deire tá ceantas na spáanta sí sartha feice gomsa sa grád sa feice nubh gom a Pháirc a Chrócaigh. Well, ha ruithe ráis ar fad leo, ha paid an luas a ha chuha sé 60 km mar a Ciobháin. Se, agus gandát I gimmert formhór an tarna le carradí agach fioch siar a héin sead tá sead cialmhar chomá le aclaí leis tuigeann sead conas an tam a bheilt. Cén áfuil go rómhúir leis an sa agus éinis feachta an sonna ga Forrester Peile atá tééis annach le gimmert ach breáilm san slí go bhfuil sead ábalta an líróid san na bhile seach sa spás ní gobar seach an báta san róibh an crinnes pasála tá Tomás hí sé dochreid téigis cinú. Eráus anna bhfuil tagan scatachas san leis an tréáile haidíanta go Tá Spáinn sé stólam an tréáile bhíon ar siúla go gníonn siad le luas lasrach mar ha sé sin le a Spáinn sa chluhan sa go. Se agus bhóla go rud an chiad neomant an gléir siúla sa mar tá sead fós beábalta ar an chaid san a bhhacht in déanúir go dastíimethe agus sin Peile bhí nútála roibh Ryan Devine scóir na fachta geisiúd ó lár Pháirc siar a héin siad go Shane O'Connor iad a cumad seileh a líróid agus níla sahanis ach caihan a hédig an réitóid ó sligach Barry Judge an adóga buirtear nasin sanna ga Caulfield chun na cheartúirt a Caulfield tá cluiche I mar a geisiúd do Baile Átha Troim tróna agus pas tóisteisteach an son ach a ríis agus ú ríis seile támbáideoid ina rúiseach seileh na caide fachta ar naisige buirteamach an son go Domhnach a Gilmore ach be sé na chéúr an son a cahar goire gandát nuair a chuoíonn tú ar na daoine há leistíir don goman daoine há methe ar slí na fiarne le déanaíach fiochansa tá deisian sa a ríisecha ar bháidir imis deireach be sead cialmhar seola sead an chaid san thara se trasnáin sin dámh sin immert sin caid agus scóir an scáil san ómid menamin. Bhí an spás ann bhí sean an bháidir go béidir ach sócha gníonn sin ra ceart ó an McMenamin an son leis an buinte sin agus bhfuil sinna díanamh dhéann is tí pleáin ómad fácha don námbrise seo ní leon seansanéachar a Baile Átha Troim ach fós iad a túirt fé díar a gíoch éireachta dhéanamh ní siad a túirt suas agus bhfuil smahan rodéis sin I gcuiscint. Se agus inis bhfuil de scórála chu Joe Derry buile numcha coscéim na tócas san tá deire réitóid ach beag garsúnín beag go bháin I fiochan den nuas os na flachas an tasbánta sa agus sin gandát Bhriain Óig me cíbhar mar a bhí sa rálibh a chuig is slí na fiarna bhilion 2008 agus gan é ach 7 bliain diaag díis agus be sé fiochan síos san ar leach na himire Ben McCarran agus a Tomás thug sé seo taspáanta san scóhaig in ó do spáanta san scóhead fad bhí sé ar aus an luas a hasa leit seo chóach Cluiche agus an mion ebile haige do go chéan rud a dhimar sé tarfór na sethe chuir sé anna chaidna isteach a Joe céan managal go raibh anna chluithe chomá ach dumsa sé seo leich an chluithe. Se agus stólamsa go bhfuil cartar fada go Tomás ní bheith héna gar ggóin leatach an taspántas há tú gan bhuiin an sa ó hústéir an chluithe an láimhan uachtar agus hiachar sin mar feas agus fós iad a dul chun cín agus deis scórála eile ach beir go bhfuil taobhór na bhachail gur sa lína lán chúla táta sa gimmert mar nadidir an pas nó scóir a bhí sé túirt fe ach a líróid san na méthar se taobhlíne agus duine semachchan is Tomás go gloisiméadal fedóg dear nach an sa onréitóir Barry Judge ó sligach an kickamach áthógant I get Peter Farrell an dúir sé deistóid glúiseacht eile a bheitcha ní chuirigh san na seachnáach a scóir. Well, pupin in núna íana sé defríocht. Se sin builte amach an son ach an tora cíanna buitan sa a ríis I get bhuachalí chahar chuide agus é sin inis chomhfada le Murray a teabhar leis agus bhfuil deise carbáide deisir bháide ach sin áirt sábháilt an son istigh I get Peter Farrell seach níidir an chluithe le cheannis le báide has a gcuithe an chluithe ceannis I cheachnú le báide
Agus para hí scorta lá na hóide cean á ruach sola a hána na hábáil go deo ige Peter Parlin son. Hí mí gháilistechan son anna hans báide ige óran McMenamin ach art hábáilt ó Peter Parlin son. Ja, agus an serchic gnóthe cosson inis. Cíní de sa móneomat an brise timer a sé nómat agus iachar sin mar chéúra sa ag gan áras de GAA riamh is star an chuman tá Craobh na hÉireann buite ige Baile Stíl Bhriain Óig agus Coran Ciarán O'Sullivan le dolo huaig go chahar ghaire agus an chiad nómat an gluithe sa bhíon lábhan uachtar chu ára a bhí agus bhíidir go aus fad anna chaide fad imreacha scór na nótáilta pointí anna bha ón giad neomant sa chluthe go dtíon neomant deireadh bhíidir gimmert leis an luas céanna agus iad anna réáilta Stíl anna bha imreacha meón anna bha chuhéad fad agus faidan son luacháil Craobh na hÉireann buitecha do chuman ná tháinig le chéile a naidí cochtá seacht Craobh na hÉireann bheith buitecha agus fáid cad bhíálan sin san dóibh. Agus beisiad son na cíineh na ghaon na daoine a chabhraigh leo an cumansa a chur le héile an múntóir Bríd Kelly McElroy múntóir gan dá bunscoilinn son na chuige slína fiarne le DNA le Ryan blianta nuas agus George Kelleher an Corcaigh agus thug sé sin spreaga úntach don Lúnóg agus an Torrason le feiscintinmh ach gan dát beisiad a cíineh leis Bhriain McKeever a chuige slína fiarne sa bblion 2009 a 2008 leis céal gannaach 7 bliain diaag d'aois be sé sin na fiochan den nuasar be sé fiochan den nuasa son le héadí Ryan Devine agus be céúra agus céúra má tiltecha. Beg agus anna chéúra chu hí an d blin an son lena loch leúna lá na hhuiide agus riméad ar an dat tilte go maithacha buidir an na Gaeilinn tetan sin McCarran buitir Baile Átha Troim agus sin fearr immert árchluthe óibhann son Kevin Lindsay gin sé anna bha cheann an himróí sáraige Baile Átha Troim an Lynch ní mór go dúg sé pecinéach am dóhainneomh Cíbhíonn son Coran Ciarán O'Sullivan be sé sin ála thuirt har a teoran suas a chutrán inneomh agus well Ciarán Ben McCarran an fearras tócha i dhéon mórrán don Iberdóibh inneomh fuair sé scór an bhuaigh sé caiideanna cicáil sé passanna úntachaid fadisteach go dtíon lína lán tusaigh agus loichan chluthe buitige tílte anna bhuair fadaige. Ach sin éród bogan na líród níos tápóla an bhar agónaí agus le líidir son conas caidí gimmert i gceart ach an stíl pasála bhí go máis a sé nótála sin i gcin agus idir ábhalta an spás an rúsáide Bhórca Chrócaigh ach fiocha míad sa inis Ben McCarran lech na himire agus é siúd a dul suas a ghlacha leis an gradamson ach sé Neil Forrester gan dát captain na fórne agus ní fadanis go mé sé siúd a dul suas an son chun Coran Ciarán O'Sullivan a ghlacha don Baile Stíl ach ní bheith géon dásuas a son ar a son an glundar an na gríthe son. Bhí sé chríon ann de Baile Átha Troim cé go raibh cúigur diaag ar a Bhórca go son chail Baile Stíl gan dát ón chun canan lua sa tarna le an son ach níon sé sin éon rifríocht tíocha son lech na himire Ben McCarran agus big céúra á dhéanamh go son. Beg agus tócha mórrán móla tuchuigeann de Ben McCarran ach bhí imróí eile leis a bhí anamh acha ón Kincannon, Ciarán Lindsay, Diarmuid Baker, Domhnach Gilmore an son sa chéad bhí árchluithe óran McMenamin am hain seach an cín go mór a déad an chluthe Ryan Devine gan dát a láragart cé mar chluthe bhí go siúd agus an son huas a tusaigh Neil Forrester a chuige mid chuine smód an chluthe hir na cólathe roibh agus a stig ón Bradley Hain speisialta meachtar a leihananta sídainis Céir McManagal sin fimineoir go raibh annach chluthir fadaige sa chéad le buic sé marcanna agus cin sé anna bhaid fad Shane O'Connor chomá leosan so bhí mór an gaiscígan bhacha anna inan ar fad idir fad a gimmertá chéile chuir an breáid fad agus tílte anna bhracha. Se agus é stómíad inis leis an captain Neil Forrester agus é siúd Olaf
Chun an Corran sa a ghlacha, Corran Ciarán O'Sullivan gandout. Their contribution to the game today. Thank you, gentlemen. Commiserations to Trim, ní Rowan Law Livanov, a Cógardachas le Stílstone Bhriain Óig. All Ireland champions is a very nice ring about it, gentlemen. And so you become, I believe, the first junior or intermediate club from Derry to win an All-Ireland Club Championship. Cógardachas. The Intermediate Championship trophy has been named in honour of Ciarán O'Sullivan, who worked at our GAA club. Ciarán was a former Galway's minor and senior footballer who passed away recently, and we're absolutely delighted to have his wife Anne, his daughter Ciara and his son Eddie here with us today. Thank you very much to the O'Sullivan family. It now gives me great pleasure to present the Ciarán O'Sullivan trophy to Neil Forrester, captain of Steelstown. Agus buinige fear cíanna bú sas an árdach sa, agus íachas sa bhachail an Corran tucha bhaile có, a tainte go maithe có, agus tas nóige ceiliúra gartanis. I can't believe I got to say it once, twice, 3 times this year. We fucking did it! The Croke Park GAA, AIB, this is an incredible competition. It really is the crown jewel in the GAA calendar because you see how much it means to the parishes and community in Ireland, to the referees, incredible job throughout within the Ulster and the All-Ireland series, incredible standard. It's fantastic to have great referees. And last Trim, these are absolute warriors and have had a stunning year. No doubt you'll be around for a long time to come. We're a young club. We were founded by Anthony McGurk, Mickey Doherty, Philip Devlin. They were told there was no Gaelic football in the city, but they did not listen. They planted the acorn. It was nurtured by people like Breed, Kelly, McElroy, Andy Barr Sr. They were told there was no Gaelic football in Derry City. They did not listen. To you, our coaches, administrators, parents, you nurtured us more. The oak tree grew. Gaelic football is alive in Derry City. It hasn't been easy. We faced serious adversity off the pitch. We've never won a league or a championship on our men's team. Now we have 3. Finally, our adversity wasn't just on the pitch, it was off it. We lost people that we loved. People like Charlene, people like Brian Oak McKeever. He's the true captain of this club. It should be him climbing these steps. He's the captain's captain. It wasn't to be, so instead we named our club after him, even though he was only 17 years old. That's the type of man that he was. And tonight, everybody will know his name and our club's name, because Dublin City belongs to Steelstown Bhriain Óig! Maidson, Rochardson again, captain Neil Forrester, Lash Gillison, Gerard, Rosnashe, on O'Rodinson, a killing session, and Nidson, Dochar, Dosna Dynamo at the Barkamash, Agus Maraducha, Nukmorta Shisa, Toshed, good deal, Agus no taller fat.
Well, Sóchaigh Baile Countdown Horáidí Fháirc na hóla mar Pháirc Chrócaigh Riamh Cháine sé sin ón Grúi Céalaíonn sé an éad san don glob don gaptaíon thug sé ardóráid i'r fadan san uig nó daoine breatha a bhí sa glob daoine ha mé huatha agus a daoine gohfuil obair mór Grúi diant go don glob nos Anthony McGar go le bhí hosnig suas an club a deanta chopla daoine eile agus an daoine há sé sin club a thuairtead aig na blianta garasó na 1987 agus éad a cíochnú suas a Pháirc Chrócaigh in Job I go Cluiche Ceannais na hÉireann agus a tuairte chun na Baile Leotha. Luach sé leis an óráide san Bríd Kelly McElroy agus an obaríonn sí siúd a tuairt na lenaí bunscoile suas chun an chadí amart le héadí George Kelleher Corcaigh óghúchas agus an obair a chuir sé sin síos agus gandát mar a luach an sun óráid Brown Dawn óg McKeever agus be sé Bhriain gamla scéal óg McKeever agus be sé cuiineh siúd seánónanmh ach bhíochar sin mar chéúra a mothir a Pháirc an toras á tuilte go cad é mar hat spántas a thugad ar watha ansa a Pháirc a Chrócaigh agus mar a bhí an captain Neil Forrester rá cad é mar chamórtas iadsa agus caffar sin ará go béad na rudaí sara thug an CLG isteach le tamil fada ná na Cluiche Ceannais Sóisiir agus Idirmheánach sna Ciobháin agus a chaid agus cheire buatóúnta a gine deire seachtainna sa Tomás ach an spántas a sara deire sanna gin ó buchaí chargaide. Ó gandát agus well étíilte go mór a scór an áard chu an áard go agus éad a fáda buinte tainmh an gopa san híos a láir na hhuiil agus éad a fáidir agus éad á dúirt leo agus túir siad suas go dtíon loch leanúna ina siad stócha agus bhfuil be céúr brea siúla nachtacha agus an céúra san tíilte go téisianta spántas brea thugad agus an leireógsa agus an cúpa sa pictiúige. Well, sinnéad a haile techt beidir go mar sé sin láig in mhainning or Tomás agus tíar gan chun sa bhuachta Ceannais. Ní ana sé an dearúd sin ríis. Ní ana sé an dearúd inéachar sin ní ana míad na dearúd sin náidirna í dearúd bhfuil an Cluiche idir ardbacha agus tíaró an íorbheo be sé sin na tasnú ar a feidh chun is sé an sun. Ag an tínómat TG caithead an taxan ar fad a taachtansa an taxan ar fad a gandíomh ó Pháirc Chrócaigh cad é mar gáchla a bhí ann rithráis beidir deire le an Baile Stíl ansa a Pháirc Chrócaigh an céúra leosan Ryan Devine Shannon Doran ar an Ghábhlíonas teocha agus teanna séisiú céúr an son gandát mar bhí mar rá a get hús an Cluiche bhí drochirtú carasta siúd chaid se áitir a bhuiin ach níor staid sé tréáil níor staid se gobar agus siachan is sé siúd atá céúr a tróna.